Malawi Brief. Mwambo okumbukira malemu Dr Saulos Chilima uli mkati kumeneku ku Nsipe ku Ntcheu. Kumeneku anthu osiyanasiyana apatsidwako mwayi oti alankhule ku khwimbi la anthu limene lafika kumeneku. Ena mwa iwo ndi a Gangata, a Mary Chilima komanso mafumu osiyanasiyana. Mwa zina, a Mary Chilima apempha boma kuti lithe kukonza tsiku loti liziwakumbukira malemuwa. Zambiri zili mu vidiyoyi, khalani pomwepo. Abale ndi alongo, poyamba ndikuthokozeni kwambiri pokhala nafe tsiku la lero limene tikupanga chiliza cha okondeka anga Dr. Saulos Klaus Chilima. Kunena zona, ngakhale padutsa zaka 2 ndi masiku 3, ndidakali olemedwa, wofowoka komanso othodwa ndi imfa ya Achilima. Dziko lopanda Achilima ndi dziko lolemetsa. Komabe ndinachiona kuti mwina mwayi woti ndizathokoze zomwe zakhala zikuchitika zaka 2 zadusazi sindikupezanso, ndi ndilimbe mtima ndibwere pano ndithokoze kwa anthu osiyanasiyana amene atikuta zaka 2 zapitazi. Ineyo ngati mkazi wawo ndinali wodala kwambiri kukhala nawo zaka 25 bambo aja, moti thank you. Oh, thank you. Excuse me. Moti ndimaona kuti unali mdalitso kwambiri pamoyo panga. Ndimawakumbukira a Dr. Saulos Chilima osati ngati vice president wa dziko, koma ngati mkhristu wodzipereka kwa toto moyo. Nasangalala nditamva Ambuye akunena mawu omwewo ngati kuti anaona zomwe ndinakonza. Ndimawakumbukira a Chilima ngati mwamuna wodziwa kukonda ndi kusamala banja lake, munthu wodziwa kukhala bwino ndi anzake, munthu yemwe amadziona kuti ndi wantchito chabe, komanso munthu amene anafera dziko lake. Kwa dziko anali mtsogoleri, kwa achinyamata anali muuni, kwa Amalawi tonse anali chiyembekezo chathu, koma kwa ine ndi anawa anali mzati athu. Pamene dziko limaona mfana oganiza bo, osaopa, osatopa, osafowoka, ine ndimaona munthu wansangala, munthu wachikondi, munthu wachifundo, munthu wodzichepesa, munthu wothandiza anzake osayembekezerako china chilichonse. Koma kuposera zonsezi, Achilima anali munthu wachikhulupiriro. Ubale wawo ndi Mulungu Ubale wawo ndi Mulungu sunayambe chifukwa cha ndale. And amene atimaona akupemphera sikuti amapanga zimene zija kuti azizionetsera. Chikhristu chawo chinali maziko amene anamangirapo moyo wawo. Tsiku lina lililonse, osatengera ntchito zawo kaya kuti chikuchitika ndi chani, amakatenga mphamvu kwa Mulungu. Amapereka nsembe ya misa tsiku lina lililonse. Olo tipezeke kuti mwina tikupita kumaliro a anzathu achikatolika komwe kutakakhale misa, mwina misayo iyamba 10 koloko mamawa, Achilima amapitabe misa yawo ya mamawa ya 6 koloko ndikukapempheranso inayo ya 10 koloko. Ine ndikafunsa kuti, ah, koma simukanatha kungopita misa yomwe ija, amati iyayi, zolinga ndi zosiyana. Zoti misa inali chinthu choti chimathandiza kukhala moyo wa ukhristu kwambiri. Ambiri amafunsa kuti amakhala duu, amakumana ndi zosiyanasiyana, koma amapezeka kuti anthu akukhala nawo bwino, omwewo kuti akuwazunguzawo, koma lankho lake ndi losavuta. Ankapemphera munthu uja, kudzuka 3 koloko mamawa kupemphera, kupanga manovena, kusala. Maziwa mamuna osala. Tikukumbukira 2014 titasala pang'ono kukavota, anazandiuza kuti, "Ah, ine ndipanga fast ya Estere." Ine ndata nthawi imene sindimadziwa kuti fast ya Estere imayenda bwanji. Ndinata ndipanga nawo. Tinakhala 3 days osadya, osamwa olo madzi. Tsiku lomwe amamasula ndi tsiku lomwe tinakavota. Ndimaona pali chithunzi china chake, amaoneka atawonderatu. Tsiku lomwe ankakavota ija inali Estere imeneja. Munthu uja amapemphera, ankakhulupirira Mulungu. Zovuta zawo zilizonse amasiya kwa Mulungu. Anthu akawukira amapemphera, anthu akapanda kuamvetsa amapemphera, anthu akachita chipongwe amapemphera, anthu akazunza amapemphera. Ndipo mpemphero mmenemo ndi mmene amapeza zisomo zochuluka. Ngati mkazi wawo, nditha kupereka umboni za mmene chikhulupiriro chawo chinandisintha ndine ndemwe, chifukwa ndinaona kuti chikhulupiriro sikuyankhula chabe, koma zomwe umachita, zomwe mmene timakhalira. Achilima anandithandiza kukhala the best version of myself. Ankandilimbikitsa pamene ndikuzikayikira, ankandifunira zopambana nthawi zonse, ndipo I was blessed to have been loved by him. Anthu amanena kuti omwe amadzala mtengo akudziwa kuti sadzakhala mu mthunzi wake, ameneyo wamvetsetsa cholinga cha moyo. Achilima anamvetsetsa cholinga cha moyo wawo. Nthawi zonse amakhala kuganizira mibadwo yakutsogolo, amalingalira za dziko la Malawi, amakhalira kuganiza kuti kodi miyoyo ya anthu ovutika m'Malawi muno tingayitikonze bwanji. Matusi kuti iwowo analibe mavuto, ayi, anali nawo. Azichemwali awo apa anena kuti makolo awo anamwalira iwo aja ali ang'ono. Mayi awo anachita ngozi ya galimoto Achilima ali mnyamata wachichepere. Mgalimoto munali anthu 4. Azichemwali awiri anali apaja, Achilimawo ndi mayi. Mayi anamwalira, azichemwali anali achikomokere. Achilima ndi amene anatuluka mgalimoto ndikuyamba kusaka anthu kuti awathandize, chinthu choti kwa mwana wang'ono choopsa, choti chitha kukusandutsa munthu wongokhala waukali, wotopa. Koma iwo sanalole kuti mavuto ngati amenewa awakhalise munthu woti azikhalira kumadzimvera chisoni. Iwo anaona kuti mavuto amenewa ndi amene amakankha kumakhala munthu kuti adzidzilukula payekha. Sanayiwale zokhoma za moyo wawo. Mwina nchifukwa chake anali munthu wachifundo kwambiri, chifukwa mavuto ndi amamvetsa, imfa amayidziwa. Ndipo chifukwa chodziwa mavuto amenewa, pamene anapanga chiganizo kuti ine ndizatenge mbali kukhala vice president kapena president wa dziko. Achilima anali munthu woyamika. Samautengera vice president ngati ufumu. Amadziwa kuti iyi ndi ntchito yomwe anthu apatsa. And ambiri tinkaona ngati waja adzakhala president. Ena moti timasinkhasinkha kuti kodi akanakhala president, upresident wawo ukanakhala wotani? Koma ine chimandiwaza sichinali chiyembekezo choti azakhale president, koma kuyamika kwawo kuti Mulungu anabweretsa pa vice president, chifukwa ambiri amakhala busy kuwakankhizira, iyayi, mutere, mutere, koma iwo aja amakhala ndi kuvomera kuti ine ndine vice president wa dziko, ndigwire ntchito pomwe Mulungu wandiyikapa. Ndipo amayesesa mnjira zosiyanasiyana kuti alimbikire, azipereke mwathunthu, koma ndale zinawazunza. Munthu uja anali wamphamvu, wanzeru, ofunira zabwino dziko lake, koma amasalidwa, amadumphidwa, kunyogodoledwa, mpaka nakumangidwa kumene. Koma ukati uyang'anitse, vuto silinali kuti samatha ntchito, koma kuti amagwira mwina pena mopambana. Akuluakulu amati mtengo wautali ndi umene umaombedwa kwambiri ndi mphepo. Achilima anali mtengo wautali zedi. Muzonsezi sanatope kutumikira, sanasiye kukonda Malawi. Sanateye chikhulupiriro kuti Malawi atha kutukuka mpaka na tsiku lomwe anamwalira pa 10 June. Pamene timakuwakumbukira lero, nanenso ndati ndiyamike kuchokera pansi pa mtima kwa anthu onse amene anatithandiza mu nyengo yowawa imeneja, anthu amene analowa ntchire kukasaka aChilima. Namva kuti aHitesh Anadgat anatumiza ndege. Anthu ndi ambiri kuti ndatchule sindikwanitsa. Ndithokoze anthu onse amene munapemphera, chifukwa ndi Malawi anapemphera. Tinali ndi chikhulupiriro kuti apezeka amoyo, koma amati Mulungu salakwitsa. Chikondi chomwe munationetsa pamene paja ndi cha mtengo wapatali, ndipo ife akubanja timayamika kwambiri mpaka na kalekale. Ndithokozenso aboma, mabungwe anzathu osiyanasiyana. Ena anayankhula representing azinzawo. Mwatikuta nthawi imeneyi, mwatithandiza kwambiri munjira zosiyanasiyana, ndalama, kukhala nafe, kutithandiza maganizo. Mundilole nditchule kampani imodzi yokha ya Press Trust yomwe inapereka 50 miliyoni kwacha nthawi ya maliro ija kuti tilowese kuchilizachi. Iwo anali ndi masomphenya oyang'ana kuti tizafunika chimangidwe. Iwo anachiti tizamange mausoleum. Mwina nthawi imene tisakudziwa kuti atazatithandiza aboma, koma ndalimbikitse a Press Trust kuti ndalama imeneyo yalowadi ku mausoleum ya Chilima. Zithandizo zakhala zikubwera zosiyanasiyana, mapemphero, kutigawira mawu, komanso kutikuta pamene mphamvu zinatithera. Chifundo chanu chinatikumbutsa kuti umunthu udakalipo. Ndithokoze atchalichi, makamaka achikatolika, kuyambira apapa athu, anuncio athu, mabishopu athu, ansembe athu, masisteri athu a religious ndi akhristu eni ake. Zikomo chifukwa cha misa zochuluka zomwe zinaperekedwa kuyambira nthawi yomwe ndege ija inasowa mpaka na lero, misa zoti zili ma hundreds of misas. Chonde musasiye kuwapempherera aChilima pamodzi ndi mayi Shanil, aLapkeni, aKapheni, aChimaneni, aKanyemba, aSambalopa, aSelemani Ngwirinji ndi aidini. Mapemphero anu amatithandiza ndipo amathandiza mabanja anzanga onsewa. Ndikuthokozanso tchalitchi chachikatolika pa mapemphero amene munapangaja. Panali maphunziro ozama amene anapezeka kuti akutithandiza chisoni chitatipanikiza. Munatikumbutsa kuti imfa simathero a zonse. Munathunzitsa mitima yathu komanso mitima ya dziko lomwe linali losweka mtima. Munali potsamira pa banja komanso Amalawi, ndipo mwapitiriza kutisamala mpaka lero. Ambuye takumvani. Imfa ya aChilima, maphunziro ndendo osatha. Lero taphunzira za phiri. Naye nsanaganizirepo kuti phiri lija nalonso linali ndi tanthauzo. Zikomo. Ndithokozenso Amalawi anzanga amene tidasakasakabe chilungamo cha imfa imeneyi, kuti mwina sitimakhutisidwabe ndi malipoti amene timalandira m'mbuyomu. Anthu olimba mtima amayima nane ndi anthu ena onse amene timati yayi, koma pali mafunso awa, pali mafunso awa, pali mafunso awa. Nde ndikuyamikeni nonsenu, chifukwa pena umati ukangoyerekeza kutsutsa, umapeza kunyozedwa, kukumana ndi zosiyanasiyana, koma tinalimba mtima. Nde kwambiri nditengerepo mwayi wathokoza Professor Arthur Peter Mutharika potsegulanso kafukufuku wapadera woti atiyankhe mafunso athu. Tayilandira inquiry imeneyi ndi mzimu wachiyembekezo, osati chisokonezo ya, ndipo tikukhulupirira kuti zambiri tidzazimvetsa bwino akamaliza. Our desire is not vengeance. Our desire is truth, because truth honors the living and dignifies the dead. Ndithokoze boma la Malawi pa zithandizo zonse zosiyanasiyana zomwe mwatipatsa mzaka 2 zapitazi. Ndikudziwa kuti lamulo limaperewerabe pa imfa za dzidzidzi, moti anthu samadziwa kuti atani nafe. Kodi nthawi yomweyo zinthu zasintha. So aboma, zikomo kuti mwatiyang'anira zaka 2 zimenezo, ndipo tithokozenso a professor kuti akupitiriza kutiyang'anira. Mwina mopempha kuti kutsogoloko akhoza kuzatiganizira ka museum ka Chilima, komanso ngati kuli kotheka tsiku lapadera lowakumbukira. Tiyamikenso Amalawi a mitundu yonse pa chikondi chanu pa Achilima, umene uli umboni wakulu wa mphatso za Achilima. Ndikuthokozeni Ngwenyama. Leadership ya Achilima munayizindikira kuchokera patali. Munasankha kukhala MP yanu ndipo munasula kuti akhale mtsogoleri wabwino wa Malawi. Ndithokozenso Inkosi ya Makosi Mbelwa 5 chifukwaso anali anzawo. Ndithokoze mafumu nonse amene mpaka na lero mukubwerana kuzakhala nafe. Mafumu akuluakulu, tikuthokozani chifukwa cha chitsogolerano ndi support yomwe mumapasa Achilima. Mundilolenso ndathokoze Achilima eni akeyo. Ndathokoze pokhala mwamuna wabwino. Ndathokoze pa zonse zomwe amatichitira. Ndathokoze chifukwa cha chikhulupiriro chawo chozama. Amatipasa chitsanzo chabwino kwa ana athu. Komanso ndathokoze chifukwa cha kulimba mtima mu zovuta. Ndikuwathokoza polosera Malawi wokomera tonse. Ndikuwathokoza pokonda dziko lawo ndi pakukhala nzika yamphamvu. Koma makamaka ndikuwathokoza potilozera kwa Mulungu mu moyo wawo komanso muimfa. Ndiloleni ndingokumbutsa kuti Achilima anamwalira ndi korona m'manja. Ndi miracle. Ambuye anena munthu uja anali mwana wa Mulungu. Koma zonsezi ndi chabe opanda kuthokoza Mulungu. Ndipo yamba ndithokoze Mulunguyo potipatsa mphatso ya Saulos Klaus Chilima. Ndikuthokozani Ambuye potipatsa zaka zomwe takhala nazo. Tikuthokozani pa chimwemwe chonse anatibweretsera, miyoyo yonse yomwe anakhuza, chiyembekezo chomwe anatisiyira. Zikomo polola Malawi kulawako utsogoleri wawo. Ngakhale tikanakonda kuti tikhale nawobe, tikuyamika zaka zomwe munatipatsa nawo, poti malemba amatikumbutsa kuti zabwino zonse zimachokera kwa Mulungu. Achilima analidi mphatso, ndipo ngakhale moyo wawo wa dziko lino unatha, mbiri yawo idakakulirabe, ntchito zawo zidakabereka zipatso, kaganizidwe kawo kadakafalabe, ndipo masomphenya awo adakapitirira. Dzina lawo lidakapereka chiyembekezo. Mbiri ya Achilima ili ngati dzuwa loti salozerana, ndipo olo munthu mmodzi atatchinga dzuwa ndi mkono wake sangaphimbe. Tiyeni tiwalemekeze Achilima pogwira ntchito zachifundo, pokonda dziko lathu, pogwira ntchito modzipereka ndi mokwaniritsa cholinga cha Mulungu pa ife. Mzimu wa malemu Saulos Klaus Chilima uuse ndi mtendere. Kunali Sau Chilima ku dziko lathu la Malawi, anali nzika ya mphamvu. Zikomo. As Herr President, the Member of Parliament for this constituency, and all members of Parliament present, leaders of all political parties here present, Mr. Jamison Dalama, Secretary for Youth, Sports and Culture, all senior government officials, the District Commissioner for Ntcheu, all paramount chiefs here present, members of the media, distinguished guests, Ladies and gentlemen, my humble duty this morning, this afternoon, I think, is to invite the guest of honor, Honorable Bright Msaka, SC, to address us and unveil the mausoleum. But before I do that, sir, allow me to make a few remarks. Honorable guest of honor, ladies and gentlemen, it is with deep humility and that I stand before you today to honor the memory of the late Right Honorable Dr. Saulos Klaus Chilima, former Vice President of the Republic of Malawi. The late Dr. Saulos Klaus Chilima's journey of service was marked by excellency. From boardrooms to the second highest office of the state, he carried with him a rare blend of professionalism, discipline, and patriotism. He was a man who believed that Malawi's destiny lay in the hands of its people. He worked tirelessly to empower and lead us towards hard work and to reform our minds and the way we do things. The guest of honor, his tragic departure left a void, but his vision continues to guide us. This mausoleum is a testament to his enduring impact, a place where history and memory converge, remind us of the values he stood for. The guest of honor, as public servants, we should emulate his example to serve with integrity, to innovate with courage, and to lead with compassion. In doing so, we will ensure that his legacy is not confined to this mausoleum, but lives on in the daily work of building our nation. As I conclude, Zimenezo ndi zimene zimakumbukira ine, ndipo ndi zimenezozo zimene zimandipatsa ine chisangalalo. MPBN anali support system yamphamvu, ndipo ine monga Ngwenyama ndikuthokoza kwambiri. Moyo bwerera m'maganizo nthawi ndi nthawi, chifukwa ndimakhala ndikukumananso ndi anthu osiyanasiyana amenenso ambiri inunso nkhope zanu mulipo mpano, ndikuonani. Tikati takumana, nthawi zambiri pakamwa pamakhala kuti, "Ah, MPBN, ah, Chilima anali munthu wabwino, anali munthu wolimbika, anatilimbikitsa izi, anatithandiza izi." Tiyeni chisangokhala chinthu chomangochikamba. Monga analili BN, aliyense payekha payekha ali ndi umboni wake umene angakambire za iwo. Ndikutanthauza kuti pano pano nthawi yokamba takamba, pano pano tizichita, tizitha kuona kuti, ah, awodi amadziwa BN pa machitidwe awo, awodi anali anzawo a BN pa machitidwe awo, awodi nthawi ina yake a BN anapatsapo mawu pa machitidwe awo. Kutanthauza kuti tikamakhala, tikhale anthu ozipereka ku dziko lathu. Tikamakhala, tikhale anthu omaganizira dziko lathu, dziko lathuli kuti ipite patsogolo titani. Mawu aja ankanena BN imene ankakhala kumayamba m'misonkhano mosiyanasiyana, kumati osaopa, osafoka. Tisasiyire patipo pamenepo, tipitirize. Ifeyo tisakhale amantha pokamba chilungamo, komanso ifenso tikhalenso oyambanso kupanga chilungamocho. Fake pena zikumatha kuchuluka m'madera mwathumu, mudziko mwathu muno, pamene iyenso amenenso siwachilungamo akuloza anzake kuti siwachani, siwachilungamo. Penanso iyeyo amene ali ndi mantha kwambiriyo ndi amene akulozanso nzake kuti awa ndachani, ndi amantha. Nditiyeni tigwirane manja, tithandizane kuti dziko lathu, tsogolo lowala imene impi Biyeni ankayiona, litheke. Izi zikuyambira kuchokera m'midzi mwathu, m'makomo mwathu, mpaka kumafika muzipani zimene zilipo mu dziko lino. Tigwirane manja, tizitha kudziwa kuti lero pano ndi nthawi yopanga izi, pano ndi nthawi yopanga izi. Nthawi ya ndale, nthawi ya makampeni ndi nthawi yachani, ya ndale, nthawi ya makampeni. Nthawi ya chitukuko ndi nthawi yopitira chitsogolo dziko lathu izikhalanso nthawi yopanga zitizo zimenezozo. Tizitha kusiyanisa. Andi apapa ndakambadala kunena kuti kuyambira m'midzi mwathu mpaka nakufika kwa atsogoleri athu andale, faka choti tonsefe apa tili ndi chani, udindo umene tikuyenera kuchita. Tikonde dziko lathuli, tikondane, tizitha kudziwa kuti nthawi ino ndi nthawi yoti tigwirane manja, tithandizane. Tsiku la lero sindinafune kuyankhula zambiri, koma kungokumbukira kuti Biyeni anali impi yodalirika, anali vice president wodalirika, anali munthu kumpingo wodalirika, anali munthu kubanja wodalirika. Tonsefe tizamusowa Biyeni ndipo tizamkumbukira mpaka nakale. Tithokoze aboma, akubanja pokhazikisa nyumba imeneyi imene sinayione padakali pano, koma ndikudziwa kuti ndiyokongola chifukwa chodziwa mmene impi Biyeni amachitira zinthu. Anali mfana wa look sharp, munthu woganiza mozama. Tikutha kuona kuti mbuyo muja panalibe mpanda, apa panalibe gate, ndi gate ndi mpanda umasunga zinthu zabwino zokongola ndithu. Ndipo chifukwa cha chimenechi tikufuna tithokoze the support imene mwatipasa boma, chikondi chimene mwationesera, chimodzimodzinso kubanja. Tiye tipitirize kukhalira limodzi, kugwirira ntchito limodzi. Ine ndi mawu amenewa tikuthokozeni nonse. Mulungu akhale nafe tonse amene tili pano, amene tafika pano, azinzawo a Biyeni, amakhosi, maimpi, mafumu, tonse amene tili pano. Mutithokozeranso kwa president. Tayamika kwambiri. Mulungu akhale nanu nonse. Ine monga Ngwenyama ndimakukondani. Hau hau hau.